Долг каждого из нас – это поддержать детей в этом начинании, так как они, дети помогают детям. Даже если у вас лично нет времени посетить этот концерт, вы можете купить билеты, а эти билеты мы передадим деткам из малоимущих семей, чтобы они также могли посетить этот концерт. Bizim balalarımız, bizim işançımız, bizim yarınki künümiz, kelecegimiz. Onıñ içün mıtlaqa barmaq kerekmiz. Ve bu kontsert hayriye bir kontserti ve balalar içün balalar bahşış eteler. Bizim istidatlı balalar bağışlarlar kontsertni. Onıñ içün çoq meraqlı olacaq.